Union Travail Justice. Union Travail Justice. Bonjour, cher mon pays. À l'arrivée des autorités internationales, c'est-à-dire la CPI, le gouvernement Bongo met en place un simulacre putsch pour mettre le pays en état d'urgence et faire peur aux membres de la CPI qui viennent enquêter sur les crimes que Bongo a commis au Gabon le 31 août. Nous prions la population de ne pas s'égarer. Nous prions la population de ne pas rentrer dans la diversion que Bongo veut nous imposer. Nous devons rester sereins, unis face à cette machination. J'appelle ou j'implore vraiment toutes les familles gabonaises qui ont les informations concernant les crimes qui se sont passés le 31 au Gabon. Toute famille qui a perdu un membre lors des attaques du QG, de ne pas céder à la tentation et de fournir toutes les preuves nécessaires qu'ils ont à l'opposition pour montrer à la CPI les plans de Bongo. Nous devons montrer à la CPI qu'il y a plus d'urgence au Gabon que les machinations que Bongo est en train de mettre en place. Nous avons des enfants qui sont portés disparus. Nous avons des prisonniers politiques. Nous avons des enfants qui sont arrêtés à tout bout de champ. Nous avons des complots partout. Nous devons rester sereins et ne pas céder à la tentation. Betare benane mbule. Comme Bongo ayem naa bôr be sime n'nen ba yiane zu. É bôr ba chip bôr mimbokh ba yiane zu. Ba yiane dzi-dikhi é mam me ya lôr é si dza. Ba yiane dzi enquêter é mam ma lôr é si dza. Bôr beté ba ye so le 20, c'est-à-dire naa ba ye so melu ba luè melu naa be beme so, melu mebèè be beme so. Bôr beté ba ye so si dza naa ba dzi dzi-dikhi mam me vagha lôr Gabon, é mam abim ése Bongo a ye bo Gabon. Bongo a nga ko wong ane a tui si naa ane a lè minal naa bôr ba kume yui nye akal a kume bo naa é bôr mintang min'nem min'nen ba so si dza ni be sa dzi bo enquêter mam me ya lôr Gabon. Éde ma lè ésaa dzam a naa ma lè be Gabonais bese naa be tare be nane éngôngol. Ngong mi ke yen é bôr bese be ke so ba ke ba sile mine naa ba ke ba sile mine naa nge mi bele be mam nge mi bele be photo nge mi bele é bôr be vagha dzim mibôn mi tagha kana ba dzi ve mine miangha. Mi tagha nong miangha té y'akal naa ba kume tang mine, ba kume sum, ba kume sum mine nlu yi naa nge ba ke mine miangha, ba kume sum é bôn ba nga mane vu mi wokh nga. Éde ma sili betare benane naa, mi tagha tung é mam mese Bongo ba ye sia dzia ba ke ba bo, ba ke ba lè minal naa môr a kume yui ébe, naa môr a kume ve ndoa é bôr ba kôbô medzô menen menen mi. Môr a môr a kume dzaa ye ve ndoa vu minzeng. Bongo étam ñe a kume a bo, a ke ka bo minten mia akal a kume naa é bôr ba dzi vole bia be taghe bia vôlô, akal a kume naa é bôr ba dzi bia dzi vôlô be taghe dikhi ña dzam é ne si daa, be kôô wong. Éde ma lèè foghe va naa, nge mi mi mewokh wi, é bôr be ke me wokh, mi tagha kôô wong. Nge môr a bele mam, nge môr a bele a tare Nzame ba lèè be preuve naa dzè, nge môr a bele be preuve. É môr a bele bez information, é môr a va dzimi môn, mi mane nung mam meté mese é minten, é me be photo, mi kele ke ke de é QG é ping wi, ba ye ke é bôr benen benen ba so tsi mintangha minen bi. Bôr benen ba so bi si mintangha naa ba dzidzi vole bye. Môr a môr a tagha nong miangha, môr a môr a tagha nong miangha Bongo, môr a môr a tagha kôô wong. É mam mese me nga lôr bôm ndzukh, bôm. É mam mese ma nga lure é ta ne ôngughe, ôngughe ô dzan, ôngughe yim. É mam mese ma ke ma lure mi, a ne akal naa, é môr ba lèè naa Bongo a nga kôô wong. A nga kô wong mura a kô soo ñi. A kô bôr ba soo wi naa ba yiane dzi yen naa é mam abim ése a nga mane bo ôsi dza. Ba ye dzi yen ébe é bôr é mam abim ése bong a mane bo ôsi, a mane yui bôr, a mane tsi bôr mimbokh. É môr wi, mia yiène tabe nlum bôr naa bi bele dzam nfôri, bia yiène lere si mimvran naa bongo a ne mbia môr. Bia yiène lere si mimvran naa bongo a ne mbia môr, bia yiène tabe môr mbôri. Bia yiène tabe môr mbôri betare benane. A dzô té, ma sôm naa ma dzô mina dzidzwim naa, bôr benen-benen ba lèè naa CPI a wiane naa é bôr ba ndaghe bo ba me bi min'nen é si mimvra ne ba ke ke taa mimbokh wi. Bôr beté ba yiane sô Gabon melu ma va ôdzan alu ésoan a nzin ñina. Ba yiane sô édzidzighi é mam mese me nga mane lôr Gabon mvu wa ndughu lôr va yina. Donc bôt beté ba yiane so Gabon, éde é môr n'nen a n'nen a ne bia a dzi bia si, a dzi dzaa bia nga, môr n'nen a n'nen a ne si ñi, a yina mam meté, a nga tsi mam meté si, a nga ka tsi mam mefe naa bôt ba kume wiñ ñe, bôt ba kume bvura Gabon, a kume bo naa é bôt ba dzi vole bia be kôô Gabon ô wong. Mi wôkh nga, ngeng be ke yina naa be ke dzô naa Gabon ña nga tebe terroriste ba nga kôô wong. Éde ma sili mina, mi taghe ceder, mi taghe dzame, mi taghe ñii, mi taghe ñii é mam nzin meté bongo akal bonga. Mia yiène bele nlu, mia yiène bo nlu, mia yiène bo nlu direct, mia yiène yem naa môr a tang a kôô wong. Be tare be naa mingungol mo yi naa ña kôô minim. Bi ne a kiri le 20, nge bongo a dzu a yem naa be CPI a nzu si dza akal naa ba dzidzi vole bie, éñe a dzu fokh naa ping a kume ke bo atang ta naa bo ba kume ke éwiñ ñe. Nga, mia yem naa metem me ne minal. Donc, é môr ase a bele dzam, Mi kông fokh ke ke regrouper mam meté mese mi kele ke ke QG ping. Mura a mura a taghe nong miangha bongo. Bongo a ye lum bôr naa be dzi be dzi ke mine miangha. Mura a mura a taghe nong miangha. É mura a yem naa a dzi mimon, é mura a yem naa moan a ne nye mimbokh, é mura a yem naa a dzi minying é si dza. Mura a mur be tare be nane é miangha bongo wa ye lôr. Gabon a yira a lôr. A dzam été mese ma sôm naa ma dzi dzum nim. Ma so dzaa naa ma dzi kobe fala ému. Akal ma yeme naa bidzi bôr be ne dzal. Akal ma yeme naa bidzi bôr be ne si dzaa wi ba ndang dzaa wokh é ngam bia ndang kôbô. Ndang ndang meyong ma kôbô, ma kômô abdzi, ma kômô avol. Éde ma kôbô foghe ému, nlem wa ñane me. Akal me vaghe yen minal mise mu ñi a ne capable naa a bo. Nlem wa ñane me akal ma yen minal. É mura môr ña ya bo si dzaa. É mam mese a yen, a yene naa bôr be kili bia dzi vôlô. A yene naa bôr be kili so, meme si be si bia dzi bo, bôr be kili so dzi dzighi dzam mvakh lur. Bôr be kili dzi yem naa, ah, ndôghe môt ña a ne mbia môr. A ne a kele ke chii dzam éfe nfeng. Ñi naa, ñi naa, be ya ki lèè atang taa terroriste naa a dzèè fang. Voilà, ñi naa be mimbôngô, ñi naa be mimbôngô be tele Gabon. Mimbong international a kili dzi yu be Gabonais be tare be nal mi tagha ñii ti. Bia yiane lere bu be te naa mam mebi mese me ne si dza. Bia yiane lere bu be te naa bu be lè naa CPI. Bia yiane lere bu be te naa bongo a bo minal. É mam mese a ye bo lere si mvura me ne minal. Gabon, a ñi a ba lere é fakh naa dzè? A ñi a lere dans l'international é vôm naa bôt bese ba dzi é dikh si dza. Foghe me é mo yi naa ma ñi naa ma dang dza kobe mbaba afang. A ya afang ya mekfoghe. Ba fang ya ôyem, ba fang ya é bôt bese ba fang mbôre, é bôt be ke mewokh, be ke mewokh, é bôt be ke be sogho mewokh ye me bira bo mane résumé ye fala. Bia yiène lere é si mvura naa, mam mebi me ne si dza, é dzam boñong a bo, é sera mbaba dzam. Tabgha émum mbôre. Unis comme une seule personne, nous devons regrouper toutes les preuves, nous devons pas se diverser, disperser. Nous devons pas céder à la machination d'Ali Bongo Ondimba. Bongo crée un camp diabolique afin de mettre le Gabon dans un état d'urgence, alerte, et ainsi, comme les internationaux ont tellement peur des attentats, ils viendront plus enquêter. La CPI doit savoir que Bongo, c'est C'est un voleur. La CPI doit savoir que Bongo met en place ses plans lui-même. Ça fait 10 mois, 10 mois que nous crions sur Ping de faire quelque chose pour le Gabon. Donc, à peine 2 jours que Ping va se permettre de commettre un coup d'État envers les seuls médias qui sont les médias d'opposition. On sait bien que c'est Bongo qui a mis tout ça en place. Et quel est ce terroriste qui peut bien aller mettre la bombe et ensuite venir faire une déclaration en veste, costume? Il n'a pas peur, il n'a rien. Bongo, a yem la population a ne mvemve Ping. Mais avune na mi wurame, me so ndang di be me vaye wanga. Me va fo mi di na, imi ane bu ova ba ka vule Trocadero. Bu ova ba yeme na bi simi tanga mi be me so. Tabac en vore. Bongo a bo le coup monté a ne manzang avec dueni. A monté coup yitam. A ko won. Be tare be na ne mo yina nya ma ne ko mi ne va mina. Ngami wurme abora. Mi boko wuro e fama ma ne kobo. Kan ka sira bo va ba kemine mana kano. Abora muramur ataka nongo mianga Bongo. Muramur ataka nongo mianga Bongo. Bon ba mana bi vu. Ine bi ne tabe ve. Bon ba mana bi vu. Ine bi ne tabe ve. Bia ya ne lere sing vra na. O mu nya ne mbia mur. Bia ya ne lere sing vra na. O mu nya ne mi nal. Bia ya ne lere sing vra na mu nya ne mi mbongo. Muramur ataka nongo mianga Ali Bongo. Mi wanga. Meka. Mi yema lumon baba nzimu. Mi yema sima. Ngo agu nze. Akala jubu bane bane ya. Ajubu tare bane bane ya mianga. Ngo agu nze. Ngo able dza mianga. Ngo a bidibi srafo na nda. Sima na nyumona gva. Sima na nyunduma nga gvu. Sima na iswa gva. Bongo avak yunye. O mianga wa di. Mianga te esi wo vele. O mona avak gvu. O mianga Bongo ako di ve. Mianga te esi bona. O buba se va mana gvu. Beke bla so nyung. Mianga te ene mianga njin. Mianga te ne mianga mechi. Misima don lu. Be ya dina vaut mieux na wa nying pauvre ndanga nying e mbimbi a conscience mbimbi a nsinsim be tara be nana mo yina ma ko mi lem na bo mi nyano lem na bo mi nya, parce que na o yena Bongo abo jusqu'à que bo avant le coup d'État akumi boni da bu nyana kuma akala kuma bona burba sanyi sidza nga akuma na burbi ba sanyi ga bon akuma bo empêcher na la CPI ani Gabon ils ont la CPI à bo ani Gabon boko ba de peut-être la reporter peut-être dans 10 ans mitara ni quoi te. Bongo, c'est un menteur. À la CPI, je vous adresse un message. À vous, la CPI, je ne sais pas si vous allez s'arrêter, je m'en fous. À la CPI, vous savez très bien que Bongo, c'est un menteur, c'est un manipulateur. Ce serait dommage que vous rentrez dans le jeu d'Ali Bongo Ondimba. Et quoi à ce plan, à ce simulacre qui vient de faire là. Comme quoi qu'il y a eu attentat. Un terroriste au Gabon. Pays où il n'y a pas d'armes, où le seul qui détient les armes, c'est Ali Bongo Ondimba. Si cet homme voulait faire exploser les bureaux et que c'était un vrai terroriste, c'est pas 70 heures. Il allait directement exploser, boum. Il sait où Bongo habite. S'il voulait faire un coup d'État contre Bongo, il aurait mis les bombes à la présidence et non dans les chaînes, les seules télévisions qui sont les télévisions de l'opposition. Vous êtes plus intelligent que Bongo. Vous allez analyser la situation comme il le faut et non déjà prendre un parti pris pour Bongo. Parce que Bongo est doué pour amadouer les gens. Et donc, moi, mon cri de cœur aujourd'hui, c'est de dire à toute la population gabonaise, à toute cette famille, à toutes ces familles qui ont perdu un membre, qui ont des enfants en prison, de dire à la CPI, nous avons plus urgence dans notre pays en ce moment que de parler des machinations de Bongo, que de parler des plans ratés de Bongo. Nous avons plus urgence. Ce que nos meurtres, ce que nos enfants assassinés, leurs meurtriers soient punis et conduits à la CPI. Que nos prisonniers politiques soient libérés. Bertrand Zibi soit libéré. Landry soit libéré. Adjadj soit libéré. Ils sont nombreux. Tout le reste, ce n'est que diversion par bongo. Voilà. Merci beaucoup de m'avoir écouté. Et bonne marche à ceux qui vont marcher aujourd'hui au Trocadéro. Faites attention à vous. Le combat devient dangereux. Et soyons vigilants. Merci beaucoup. Betare Menane, Abora, Mka.